Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Mari Bela IZ dengan rekan-rekan pemalak, seluruh pemalak angkot, dan bela sopir yang murah hati. Yo, awak ko iduik kini ko samo-samo susah. Masih bersyukurlah yang bisa nyopir. Yo, yang masih bersyukurlah yang masih punyo penghasilan. Jadi pengertian lo lah jo dunsanak-dunsanak awak yang di jalan tu. Kalau ado apo-apo di jalan, main pamalak-pamalak tu juo yang ka manolongnyo. Bagi-bagi rasaki judulnyo mah. Zaman sadang payah kini. Yo. Mengenai si IZ, yo, si IZ jo si Andre, supir yang nyo palak. Si Andre tu nyo dapek jalur jauah tu, mambaok semen ka Pakanbaru tu, uang jalannyo gadang tu. Ha? Kalau masalah pamalak, salah nak caritoan, yo. Tanyo bana elok-elok ka si Andre tu, jan si IZ tu surang diproses. Bara kali nyo mangaluan piti di jalan. Ha, tanyo ka si Andre tu elok-elok. Bara kali lo nyo mancampakan pitih tiok-tiok pos di jalan tu. Ha? Ha, kalau untuk sopir angkot. Itu nah malak-malak tu nyo ado tolong-manolong tu mah, sanak. Ha? Nan mabuak tu ka sia lo nyo, lai nyo iduik di jalan. Ha? Tu ka sopir angkot tadi nyo ndak mamaso doh. Kalau ado nan mamaso lah dari dulu tukang palak tu dilaporan ka polisi mah, sanak. Ha? Jadi cubo lo lah ubah pola pandang tu saketek. Ha? Itu paja si Andre tu, tu pilik tu. Lah namuah lo nego 20 ribu, ndak e namuah magiah. Barekam lo. Bantuak ndak punyo anak bini, bantuak ndak punyo dunsanak lo bagai si Andre ko nampak dek ambo. Ha? Kalau pilik ang jadi supir, ka sawah ka ladang jo ang karajo. Lah jaleh dek ang. Di katiak bini ang jo lah sahari-hari. Iduik di jalan tu lah lumrah baitu tu mah. Ambo ko mantan supir lintas, mantan supir taksi, mantan supir ambulan, mantan supir travel, mantan supir oto baro. Ha? Kini ambo nan ciko dek sanak kanyo lah. Nan adil lah saketek, ha? Jan disangko nan basaragam nan iko, susah lah mangecek sanak lai. Ha? Jan urang lamah, jadi ampai. Ha? Itu paja si Andre tu pilik tu mah. Ndak bakawan ke tu doh si Andre tu doh. Kalau model itu caronyo. Urang mintak 50 ribu, ndak panuah ka ateh, panuah ka bawah lah. Ha, kan bisa nego, 10 ribu ke, 20 ribu bagai. Urang tahu waang dapek jalur jauah. Ah, iyolah, tarancam urang 9 tahun gara-gara ang tu, ah. Lah, sagitu jo bela ambo, sanak, mambela si IZ, berikut seluruh pamalak, dan mambela sopir yang bamurah hati. Kalau supir-supir pilik tu, campaklah ka sinan tu. Bakawan awak jo inyo, nyo pulang manyupir, rokok awak disok tu mah. Paja si Andre lah ndak saketek ko doh. Tolonglah sanak-sanak nan lain. Pangartian lah jo sanak awak nan manganggur tu saketek. Ndak main lapor, ndak main lapor ka polisi, malah baru sanak awaknyo. Alah iduik di jalan. Kalau manjo jadi supir, usah jadi supir sanak. Apolagi kalau bacarito palak-mamalak jalan lintas. Iko dalam kota, iko tu masih di Sumatera aja baru manjo alau rabi. Tampuruang.